te kaupapa o te rā nei e. Hoki atu rā, e kui mā, e koro mā, koutou kua ngaro atu ki te pō e. Whakatau mai rā ki te whakanui i te huritau o te nui o te tāne o Tahanganui-a-Tara e. Nau mai, haere mai rā e. Papatua te moana ka wea te moana ka kawe te moana ka roto e te moana ngā ū te te pōke ngā au te kui o te hena ko te au ka papoke ko te au o te ia i. Koia te moana nui te hoi, koia te moana ro te hoi, koia te moana tairangaranga te hoi, ko tāku hoi nei ko Tarakoa Uti. Kai te rangi hiki te, kai te rangi a paenga tōhona heketanga kei te puke ukurangi. Tena tēnei tau au, tena tēnei matuiwi, tena ki a Ranginui e tū nei. Ara nei rā te mihi ki a koutou, e te tini, e te mano e whakaraurau mai rā ki runga o Waititi. Nau mai, haere mai ki runga i te kaupapa o te rā nei e. Tēnei te tāuri atu ki a rātou ki roto i te mara uhunanga o te tangata. Rātou ki roto i te kupenga wairua. E kui mā, e koro mā o te pō tēnei ka mihi rawa atu ki koutou. I takatakahia atu rā ki runga i te ara wairua, i whakatakoto te kaupapa o tēnei tāone nunui. Ka huri atu rā ki ngā ītore kōrero ka kau mai a Kupe ki roto i te Whanganui-a-Tara me tōna kōrero kua kā kē ngā ai. Kau mai rā a Ngai Tara i tapaina tōna ingoa ki runga i tōna wanga e Te Whanganui-a-Tara. Rangitāne Ngāti Ira, Ngāti Māmoe Kāti Kuri, Harara tēnei ka mihi rawa atu ki koutou Ngāti Kahukura a Utea, Ngāti Rākai Whakaeri, inana peha atu rā ki roto i te wanga nei. Harara ka ū mai Taranaki whānui ki roto i te ūpoko o te ika. Tēnei e mihi kau ana ki a Te Atiawa ki Ngāti Toa, he ngā mana whenua te takiwa o te ūpoko o te ika. Harara ka ū mai rā koutou ki roto i te wanga nei. Ā, e ngā tau e pāuri ake nei, 150 e pāuri ake nei, ā, ka tū tēnei tāone nunui ki roto o Te Whanganui-a-Tara, ara ko Pōneke tēnei. Nō reira, e kui mā, e koro mā, he ngā taipa ake, he ngā pakeke ngā mātua, ngā tamariki, ngā mokopuna, haere mai ki runga o Waititi ki runga o Kaiota. Whakatau mai rā kei raro i te tāhū o tātou whare wānanga tēnei o te whare paremata nei. Nau mai, haere mai. Nau mai, ara mai ki runga i te kaupapa, ki runga i te reo karanga o ēnei, te māngai nui o to tātou piringa whare, the Right Honourable David Cook. David Carter, tēnā koe. Hoki atu rā ā ki te koromatua o te Kaunihera o Pōneke ki tō tātou mea, ā, Her Worship Siliway Brown, tēnā koe, tēnā kōrua. Nā rāua e karanga tēnei, tēnei rangi, ki te whakanui, ki te hāpai, tēnei tau, o tātou huritau o te tāone nunui o Pōneke. Nō reira, nei rā te mihi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou, e rarai. taumata ki a rātou. Ā, ki te hono tātai hono ko tātou te hunga ora e whakarauika mai nei i tēnei rangi nunui o tō tātou tāone. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ināianei ka huri te rātou kōrero ki te māngai o tō tātou piringa whare, te whare paremata, ā, ko Right Honourable David Carter, tēnā koe e tā.